Qeqqata Kommuniani kulturikkut nittarsaassisussamik 2022 decembarip 21-ani, tassa ullukinnermi, ivertitsisoqarpoq. Ivertitsinerlu Sisimiut Katersugaasivianni ingerlanneqarpoq. Tassa kalaallisuuani kulturikkut nittarsaassisoq taamak taavarput, qallunaatuani kulturambassadøri. Kulturikkut nittarsaasartoqalernissaq kommunalbestyrelsimut ilaasortat ilaannit siunnersuutaavoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortarput, ilaasortaqaterput Kirstine Olsen, 28. oktober 2021 siunnersuuteqarpoq kulturikkut nittarsaassisumik Qeqqata Kommunia peqassasoq. Taannalu ataatsimiititaliami suliareerlutigu imaattoq aalajangiupparput taperserlugu. Taassumalu kingorna juunip pingajuani qanoq isikkoqassasoq, qanorlu suliarineqassasoq, ilinniartitaanermut ataatsimiititaliami suliarivarput. Tassani aalajangiupparput aamma innuttaasut akuutinneqassasut, taakkuusullu siunnersuuteqartussat, innersuussuteqartussat, kikkut kulturikkut nittarsaassisussatut piukkunnarlugit. Taava innuttaasut akuutinnerani assigiinngitsunik innersuussutinik pissarsivugut, tassa innersuunneqarput inuit qulit nunaqarfinniit assigiinngitsuninngaanniit, nipilersornermi sulialinninngaanniit, isiginnaartitsisartuninngaanniit, atuakkiortuninngaanniit, namminersortuninngaanniit innersuussutitiguagut. Kommunip kulturikkut nittarsaasartussaatut toqqarneqarpoq nunatsinni ilisarisimaneqarluartoq Karl Kristian Olsen, Puju. Uagut suliniut pissanganartorujussuusoq aammalu inuiaat, Qeqqata Kommuniani innuttaasut qanoq innerat tassani ersersinniarneqartussaavoq. Kulturikkut nittarsaasartutut suliassaqarfii pisussaaffiilu kommunimi kulturimut ataatsimiititaliami siulittaasup nassuiaatigai. Kulturimik nittarsaassisut suliassarivai Qeqqata Kommuniani aaqqissuussinermut atatillugu kulturi pillugu sinniisuuneq aamma kulturip nittarsaannissaa. Qeqqata Kommuniani kulturimik suliallit kulturikkut aaqqissuussinermut peqataanissaannik kaammattuineq. Qeqqata Kommuniani meeqqanut inuusuttunillu maligassiuineq assersuutigalugu kommunip kulturikkut aaqqissuussaanut peqataanermigut. Taava pisussaaffeqarpoq aamma. Taassuma pisussaaffigivai kulturimut tunngasunik apeqqutinik Qeqqata Kommunia sernersussallugu. Qeqqata Kommuniani kulturikkut paasissutissat soqutiginartut nutaarsiassatigut nittarsaatissallugu tusagassiuutitigut. Minnerpaamik ataasiarluni arlaleriarluniluunniit kulturikkut aaqqissuussinermik ingerlatsineq pisussaaffigivaa. Meeqqat atuarfiini meeqqerivinnilu saqqummiussisarneq. Tassa soorunami Pujup taanna aaqqissuuttussaassavaa nammineq atsioqatigiinnikuuvugut pisussaaffiit assigiinngitsut Pujumut tunniullutigit. Kulturikkut nittarsaasoq atorfilittut sulissanngitsoq Evelyn Sofia Mølgaard oqarpoq. Toqqagaanerani uani pingaartipparput Qeqqata Kommuniani soorlu kulturikkut suliallit pikialaartinneqarnissaat, ersitsinneqarnissaat aammalu soqutiginninni annertusarnissaa. Taanna uagutsinniippoq aamma nammineq ilisimagutta suminngaanneerluta sunalu aallaavigalutigu taanna namminermini utertussaavoq tunniusimanermik. Una siullerpaajuvoq Pujup toqqagaanera taannalu ukioq ataaseq affarlu atuutissaaq, taava aalajangerparput inuiattut ullorsiornermi ukiukkaartumik kulturikkut nittarsaassisumik toqqaasassalluta. Taava uani siunertarinerpaavarput soorlu kulturimik suliallit assigiinngitsorpassuupput, nipilersortartuupput, isiginnaartitsisartuupput, timersuutini, inuit timersuutaanni ingerlatsisuupput, ila assigiinngitsorpassuupput, taamaattumik taakkua pikialaartinneri nittarsaannerilu pingaaruteqarpoq aamma amerlasuut soqutiginnilernissaannut. Kulturikkut nittarsaasartutut suliassaqarfii suussanersut pillugit Puju aperiganni akivoq. Juarpunga ammasorujussuusut aamma pisinnaasut assigiinngitsut atorlugit suliarineqarsinnaapput. Soorlu oqaatsinut tunngasut sammineqarsinnaapput. Kulturikkut immikkut malunniutaasinnaasut aamma sunniuteqarsinnaapput. Kisianni aamma oqaluttuarisaanutta qanoq paasiniarneqarsinnaanera aamma taanna ilaatikkusuppara. Aamma pissutigalugu inuiaat inuinnaassusertik tunngavigalugu kultureqarnera taanna ersersinniarneqartussaammat. Ila ukua ilinniagaqarsimavoq kisimik kulturimik aqutsisuunavianngillat kisianni inuinnaat pisinnaatitaaffiit tunngavigalugit pisussaaffeqarput meeraagunik, utoqqaagunik, inuusuttuugunilluunniit. Utoqqaat ilaat ilisimasanik ulikkaarput. Arnat angutininngaanniit allamik pitsaanerusumik qanoq iliorsinnaappat. Aammalu meeqqat qanoq pisinnaatitaaffeqarpat. Taassuma saniatigut meeqqat ilinniaqqissatsimanngitsut qanoq iliuuseqarfigisinnaappat kulturimik peqataaqqullugit. Ila manna tikillugu ilinniartitsisut periaasia tunngavigalugu kulturerput nassuiarneqartarpoq kisianni nalunngilarput innuttaasut ilai allarluinnarmik kulturikkut isiginnittaaseqarput tamakkulu aamma saqqumilaartinnissaat uanga pingaartippara. Pujup kulturikkut nittarsaasartutut inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut sammisassami ilaattut pingaartuunerarpai pisinnaatitaaffinnullu tunngasut atuarfiit aqqutigalugit kommunip sammisaanut ilaareerput. Imaappoq pisortatigut sulinermi ilinniarsimasut imaluunniit atorfillit sammineqartarput. Kisianni aamma inuit pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit kikkulluunniit kulturikkut peqataasussaanerat taanna sapinngisamik takutinniarsaarusuppara. Qeqqata Kommuniani 2015-imili meeqqat atuarfiini angusat pillugit ilaatigut suliaqarnerit assigiinngitsut ingerlannikuuagut soorlu 2015-imi anguniakkat immaqaluunniit immikkoortut arfinillit pilersippagut atuarfiup angerlarsimaffiullu suleqatigiinnera iPad-projekt ila assigiinngitsorpassuupput suliniutigisagut taava 17-imi aamma ilavagut meeqqat immikkut pisariaqartitsisut tamakkuupput ilaatigut anguniakkatsinniittut kiisalu Qeqqata Kommuniani Nalunnguarfiup Atuarfia Minngortuunnguullu Atuarfia UNICEF-iminngaanniit toqqagaanikuupput immikkut pisinnaatitaaffinnik atuarfittut akuerisatut ingerlalissasut. Taakkualu aamma Pujup pisinnaasaasa ilaanniipput pisinnaatitaaffilerinerit taamaammat tassuunakkut aamma periarfissaq isigisimavarput meeqqat atuarfiini taakkuninnga tunniussinissaa. Kulturimut ilaalluinnartut ilagaat oqaatsit Pujulu ukiorpassuarni oqaatsinut tunngasunik sammisaqareerpoq kulturikkullu nittarsaasutut sulinissamini. Upernaviup illoqarfiuvoq qeqertaagaallunili. Kalaallisut oqaatsitta ataavartuarnissaannik suliniuteqarnini ingerlatissallugu oqarpoq. Uanga malugisarpara ilaatigut soorlu kalaallit oqaasii takivallaaqaat. Taamani tusartarpakka imaattunngaanniit, ilisimatusarfimmi ilinniarsimasuninngaanniit. Tamakkua aamma nalilersorneqartussaapput. Aammalu oqaatsit oqimaaqatigiinnerat tuluttuujugunik, danskisuujugunik kalaallisuujugunilluunniit. Taava kalaallit kinguarsimatut isigineqassappata taanna aamma sammineqartussat ilagisariaqarput. Uagut ilinniarsuarmi ilinniarsuallaaratta misissornikuuagut atuartitatta oqaatsinik atuisarnerat. Agguaqatigiissillugu oqaatsit takissusii. Tassa taanerat arfiniliupput. Taama takitiginngillat. Oqalussinnaaneruna qanoq oqaatsit katiterlugit oqalussinnaaneq taanna pingaartuusoq. Soorlu nunarsuarmioqatigiit oqaatsinik ulluani aaqqissuussisareerpoq aamma meeqqat atuarfii qularinngilara taakku aamma tikikkumaaraat ilinniartoqarfiillu. Ila oqaatsigut nammineq kinaassuserpullu pigalugit sumulluunniit killittoqarsinnaanera taanna pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu. Ila ullumikkut inuiaqatigiinni piumasaqaatit ima qaffasitsigipput inornartorujorujussuartut inissisimallutik. Kisianni aamma uagut nammineq oqaatsigut kinaassuserpullu nassarutsigu aamma sumorujorujorujussuaq killissinnaavugut. Inuunerup aqqutissai nuannersortaalu aporfilersornagit aporfiit allanik periarfissiisarput taakkua ujartorneqarnissaat aamma pujup naatsorsuutigaara ersersikutsoorumaarpai. Kulturikkut nittarsaasartutut kalaallisut oqaatsit sammineqartarnissaat pujup pingaartikkamiuk tunngavioqataanerarpaa allamiut oqaasii ullutsinni nunatsinni atugaanerat malunnarnerulersimammat kalaallisullu oqaatsigut illersortuassagutsigit kulturikkut nittarsaasartutut oqaatsit illersornissaat suliassaasariaqartoq. Tassa taakkua aamma eqqumaffigisariaqarput ila massakkut imatut kinguneqassanngippat kalaallit oqaasii soqutiginiaruttut pingaartumik meeqqat inuusuttut imaattunik Amerikkarmiut pinnguaataannik annertoorujussuarmik suliaqartarput, sammisaqartarput. Tamakkua qanoq ilillugit unammillersinnaanissaat taanna oqallisigineqarsinnaasut ilagaat. Pujup kulturikkut nittarsaasartutut sulinermini peqatigiiffiit allallu suleqatigisarumaarlugit naatsorsuutigaa. Pingaartuuvoq tamakkua suliaqartut assigiinngitsut aamma soorlu peqatigiiffiit kattuffiilluunniit assigiinngitsut taavalu taassuma saniatigut inuit ataasiakkaat qanoq ilisimasamik atuisinnaanersut tamakkua sapinngisamik saqqumilaartinniarpakka. Puju maanna 80-inik ukioqarpoq. Ukioqqortusigaluaqalunilu inuiaqatigiinni suli akuulluarmat kommunimi kulturimut ataatsimiititaliap siulittaasuata qularinngilara. Pujup misilittagarpassui ilisimasarpassuilu iluaqutigilluarneqarsinnaasut. Pisuussutigivarput Puju, aamma nunaqqatigivarput, aamma ukiorpassuit maaniinnikuunngilaq, taamaammat ilisimasai Qeqqata Kommuniani minnerpaanut aamma tunniukkusunnartorujorujussuupput. Ila qanoruna iliorami inuunermi aqqutaani tassungarujussuaq killittut allaat nunarsuarmi avannaamioqatigiinni qaffasissumi isiginiarneqarluni suliamigut kulturikkut oqaatsitigut assigiinngitsutigullu taassuma tassunga killikkiartuaarnini qanoruna angusimagaa aamma ilisimasarpassui ilanngilaarsinnaagutsigit minnerpaartatsinnullu ingerlateqqissinnaagutsigit taanna pingaartorujorujussuartut ataatsimiititaliami isiginikuuarput nalilersuinitsinni. Nunarput 1979-imiit namminersornerulernerminiit 2009-mi namminersornermut ingerlareersimalerpoq. Siunissamilu naalagaaffinngorsinnaanerput ukiuni makkunani oqallisigineqartarluni saqqumileriartuinnarsimavoq. Pujulu oqarpoq inuiaqatigiittut kultureqarnerput puiussanngikkipput oqallisigisariaqarippullu. Massakkut ila oqaatigineqartartorujussuanngorpoq naneersorsinnaanissarput siunertaralugu. Kisianni taassuma tuniniaqutaaniippoq qanoq ililluta qanoq ittumik kultureqarluta ineriartussaagut. Massakkut akuleriingaatsiartumik qallaallu taaskillu tuluillu oqaasiinik kulturiannik sunnigaavugut. Tamakkua akornanni qanoq uagut inississaagut. Tamakkua oqallisigineqarsinnaapput.